E ta un renobacion cu a cuminsa un 110 dia pasa, werkbare dagen zit, anto a kere entrega awe, awe di dia 6 di februari. E renobacion a tuma luga den pura, paso si bo ta core tempo di e asbest, problema di asbest cu ta fin ariba e dak, no? El a cuminsa cu gymzaal, nan a cambia esey, pero despues e minister Dowers cu su personal a tuma decision pa renoba full scol, incluyendo un kleuterschool ora. E renobacion ta inclui reemplasa tur e daknan, replace nan tur. Ja, bo sa cu tin asbest ariba. Tambe replace tur e plafondnan, porta, bentana y asina full un renobacion di verf, verfmento, restaura, mosaico, esaki esey. Tur esey ta inclui, menos e wc nan, cu awor drecha caba un tempo. E suma te aki a keda na e mesun suma cu e contratista a bid cune, cual ta 902 mil florin. Y nan a mantene mes na esey. E contratista Van Kessel a gana e bid tempo ey y nan ta esun cu entrega awe. E Van Kessel a un trabou, nan un trabou, ja, hopi serio y bon na schedule di trabou, mi ta hopi contento cu nan, te te awe, aunke nos falta un poco touch up aki ey, eigenlijk ta bon pa entrega awe mes. E airco nan mester wordo instala back, so nan bay cu airco nan pa otro localidad nan mester huur, temporariamente cu nan ta bezig cu nan. So esey nan tur mester bin back prome. Esey ta cay den otro contract, cu nos no tin di haber cu ne. Pero nan ta bay dicidi ora ki tempo scol por cuminsa back, habri back. Nan ta vlot, specialmente e trabou di asbest, of mi cu profesional traha riba esey, cu DTI su presencia aki nan, nan move, nan saca connect sin problema, cu buur, tur cos bay bon.